مع كتاب التلقين في الفقه المالكي للقاضي عبد الوهاب البغدادي. يتألف هذا الكتاب، كتاب التلقين، من 25 كتابا و35 بابا. Seg dagi ara d-necreḥ, in ca Allah, di lmajalis i d-iteddun, ma irad Rebbi subḥanahu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. Tagi d timlilit tis 18، المجلس رقم 18 من مجالس شرح كتاب التلقين في الفقه المالكي للفقيه القاضي عبد الوهاب البغدادي المتوفى سنة 422 للهجرة. Tagi timlilit tis 18، نفتح كتاب جديد وهو كتاب المناسك. Akka i s-isemma Lqaḍi Ɛebdelwahab Lbeɣdadi, isemma-yas كتاب المناسك. انطلاقا من قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. سورة الأنعام، الآية 162. Llan wigad i s-isemman كتاب الحج والعمرة. هنا العناوين تختلف. كاين اللي يسميه كتاب الحج مباشرة، كاين اللي يسميه كتاب الحج والعمرة، كما فعل صاحب الرسالة ابن أبي زيد القيرواني. العنوان يسميه باب في الحج والعمرة. اختلاف هذه العناوين حسب اجتهادات العلماء، في الأمر سعة. إذن صاحب الرسالة دار عنوان باب في الحج والعمرة. القاضي عبد الوهاب في التلقين isemma-yas كتاب المناسك. طيب، قال المصنف: الحج فرض واجب. لو قال: الحج فرض، يكفي، يجزئ. Lḥeǧǧ d lferḍ. D lferḍ wis xemsa, rrukn wis xemsa di l'islam. Lḥadit Ibn Ɛumar, رضي الله عنه، Ibn Ɛumar ibn Lxeṭṭab, Ɛebdellah ibn Ɛumar ibn Lxeṭṭab: بني الإسلام على خمس. آخر ركن حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. الحج فرض واجب. قوله فرض واجب من باب التأكيد اللفظي ليس إلا. لو قال: الحج فرض، هذا يكفي ويجزئ، ولكن yenna-d: الحج فرض واجب. صاحب الرسالة ابن أبي زيد القيرواني yenna-d: وحج بيت الله الحرام الذي ببكة، يعني بمكة، فريضة. اكتفى بقوله فريضة، لم يقل كما قال القاضي عبد الوهاب فرض واجب، قال فريضة، وهذا القدر كافي. D lferḍ wis xemsa. Ibn Abi Zayd al-Qayrawani yenna-d: على كل من استطاع إليه سبيلا، إلى ذلك سبيلا من المسلمين. Lqaḍi Ɛebdelwahab yenna-d: الحج فرض واجب على مستطيعه، yeɛni win yesɛan tazmert. من أحرار المكلفين الرجال والنساء، ama d irgazen, ama d tulawin, مرة في العمر. Ma yella yiwen d agrud mecṭuḥ, لم يبلغ سن التكليف، iḥuǧǧ-d. Llan wigad ttawin dderya-nsen meẓẓiyit. Ad ten-awin ad ḥuǧǧen. Ḥuǧǧen-d. ولكن هل تبرؤ به الذمة؟ الجواب لا. Yesɛa lajer, yaqinan, ɣer Sidi Ṛebbi, Ameɛna ila qala mi yewweḍ سن التكليف، يجري عليه القلم، تجري عليه أحكام الإسلام، dinna ad d-nini, dinna ara d-iḥuǧ. Ṣafi, ilaq ad iɛiwed lḥiǧ wayeḍ, الذي تبرأ به الذمة. Yenna-d Lqaḍi Ɛebdelwehhab, yenna-d: الرجال، yenna-d واجب، فرض واجب على مستطيعه. الاستطاعة. مسألة الاستطاعة فيها كلام، فيها كلام. الاستطاعة ثلاثة أنواع، كلها مطلوبة. الاستطاعة البدنية الجسدية، القدرة على أداء المناسك. Yiwen ilaq ad yesɛu tazmert bac ad iḥuǧ. Ilaq ad yesɛu tazmert. Ma yella ur yesɛi ara tazmert, mačči meṭlub cerɛen, ma ur d-iḥuǧ ara, ur yesɛi ara ddnub, ur yesɛi ara latm. لا إثم عليه إذا لم يحج لعدم القدرة، لعدم الاستطاعة البدنية. Win umi tt-tekkes tezmert, tettwakkes-as tezmert, Sidi Ṛebbi ur t-ittḥasab ara, ur t-ittlummu ara. Ayɣer? Axaṭer ur yesɛi ara tazmert. D ayen imi d-yenna: فرض واجب على مستطيعه, i win izemren. Tazmert tamezwarut, tazmert n tezmert, yeɛni lqudra n الاستطاعة الجسدية البدنية. Tazmert tis snat, الاستطاعة المادية. Ilaq ad yesɛu tadrimt. Ɣas yiwen yesɛa tazmert, ma ur yesɛi ara tadrimt, daɣ Ṛebbi ur t-ittḥasab ara. Ilaq ad nẓer belli lḥiǧ, neɣ qbel-is zzakat akked lḥiǧ, d tazmert. Yezmer ad tafeḍ yiwen iɛac akk lḥayat-is, ur izekka ara. Ṛebbi ur t-ittḥasab ara, axaṭer ur yesɛi ara النصاب، ليس من أهل الزكاة. Ur yettɛeccir ara, Ṛebbi ur t-ittḥasab ara, axaṭer ur yesɛi ara. Akka, ɛla kulli ḥal, d-nuɣal même ɣer Remḍan. Remḍan yella ttawil, yella lfidya, yella, walakin sin-agi cudden ɣer الاستطاعة, yeɛni zzakat, leɛcur, akk d lḥiǧ. Ṣafi, الاستطاعة tis snat, tazmert tis snat, tazmert maddiya, ad yili yesɛa tadrimt s ara d-iḥuǧ. U mačči ccerṭ ad yili yesɛa-tt netta. Yezmer ad s-xedmen watmaten-is, arraw-is, imdukal-is, yeɛni يجوز، تجوز isem-is الاستطاعة-yagi, mačči alma netta kan yesɛa-tt. Ma yefka-yas-tt-id yiwen, a lxir a rrbeḥ. Yefka-yas-tt-id هدية مقبولة، نسأل الله أن يتقبل. طيب، tella الاستطاعة nniḍen, xaṭer mi d-yenna: الحج فرض واجب على مستطيعه, di zzman-agi n tura, terna-d الاستطاعة nniḍen tis tlata, الاستطاعة الحكمية. ما معنى الاستطاعة الحكمية؟ يعني ما يتعلق بالمتطلبات القانونية، الإجراءات والتدابير الإدارية والقانونية. Lqanun tura yecreḍ-d lviza, تأشيرة. Imi yella yiwen yesɛa tazmert, yezmer ad iḥuǧ, yesɛa الكفاية، الملاءة المالية، di لغة الاقتصاد، الملاءة المالية، yesɛa tadrimt. Neɣ yella wi s-d-yefkan هدية, ad s-yini ad d-kefleɣ akk lḥiǧ-ik yennekmal. Mbeɛd, acu t-ixuṣṣen? Ilaq ad iger iman-is di tesɣart, di lqurɛa, timqerreḥt, yeɛni lqurɛa. Ma yeffeɣ-d, Imi ur d-yeffiɣ ara, Sidi Ṛebbi ur t-ittḥasab ara. Neɣ yiwi-d lviza, تأشيرة الحج. Ṣafi tekcem-d listiṭaɛa-agi d tajdiṭ. Di zik xaṭi, tecfam amek i ɣ-d-ḥkan imezwura, win ibɣan ad iḥuǧ, ad iḥuǧ. Ad iddem kan iman-is, ad iruḥ. Ad iruḥ umdan ad iḥuǧ, qqaren-ak mi ara d-yuɣal yemma-s ur tɛeqqel ara. Yemma-s ur tɛeqqel ara. Ad ibeddel wudem-is, ad ibeddel kullec. Ṣṣifa-is ad tbeddel. D leɛtab ameqqran. Mačči am zzman-agi n tura, atan 4 d nnefṣ neɣ 5 swayeɛ, atan yewweḍ. Yewweḍ ar Jedda neɣ yewweḍ Lmadina, mbeɛd ad iruḥ ad ikemmel abrid-is. Tella sshala, llant lwasail. Idan listiṭaɛa tlat anwaɛ tura: استطاعة بدنية، استطاعة مالية، كفاية مالية، واستطاعة حكمية متعلقة بالجانب الإداري والقانوني الذي يفرض على الناس في هذا العصر. Ma yella yiwen ur yesɛi ara tazmert i tigad-agi, Sidi Ṛebbi ur t-ittḥasab ara. Beɛd acu d-yenna lmuṣennif? وفرض الحج على الفور. Dagi ickal. وفرض الحج على الفور لا يجوز للقادر عليه تأخيره. معناه اللي عنده قدرة، هذيك الاستطاعة، يحج فورا. الواجب، خاطر الواجبات تختلف. هناك واجبات على الفور، immédiatement، سريعا. Llant الواجبات على التراخي، يعني tesɛiḍ lweqt. المدرسة المالكية، ma d-nini المالكية, tagi d lɛinṣer ameqqran, yesɛa tiregwa, yesɛa tiregwa. Tella المدرسة البغدادية d-iqqaren, والقاضي عبد الوهاب ينتمي إلى المدرسة البغدادية، tenna-d واجب على الفور. على الفور. هذه مالكية. ولكن المدرسة نتاعنا، المدرسة المغاربية، خاطئ. على التراخي، على التراخي، عندك الوقت. شوف، في اختلاف المدرستين له أثر في واقع الناس. Nekni ɣur-neɣ، احنا عندنا في الجزائر مثلا، تعرفوا ناس عندهم قدرة باش يحجوا ما يحجوش. يقول لك مازال. طيب، باش نفهموا باللي عندها عاملان، الظاهرة عاملان. العامل الأول هي الفتوى نتاع المدرسة المغاربية، d-iqqaren الحج على التراخي للقادر عليه، win yesɛan tazmert ad iḥuǧ s ttawil. Dɣa d ayen imi nekkni tafeḍ, surtout deg lweqt, lketṛa d imɣaren. Mi yewweḍ 75, 80, ad nnejmaɛen warraw-is, ay amɣar, atan ndisidi ad k-nceggeɛ. Ad ten-ttceggiɛen d imɣaren. Ih, akka i tella, akka yakk i nella. U di lmux-nneɣ, ccɣel am akken lḥiǧ-agi, lukan k-yini yiwen un jeune, ruḥ ad ḥuǧǧeɣ. Ah, wa, cukkiɣ-ak. Kini, keččini mazal-k meẓẓiyeḍ. Ih, bac ad nẓer belli di lḥayat-nneɣ sɛan lɛuder, li'anna lmadrasa lmaɣrib teqqar على التراخي. Ulac leḥriṣ, ulac leḥriṣ. Wagi عامل، عامل مهم، مصدره فقهي. Deux facteurs. Le premier facteur d wa, أنه lmadrasa-nneɣ ad d-teqqar s ttawil. Yuɣal استقر في أذهاننا belli موضوع الحج après, mačči tura. 50, 60, 70, ruḥ akken, ruḥ, ruḥ. Akken i tqerbeḍ ɣer laxert, وإن كان laxert teqreb akk ar medden, Ara tafeḍ ccɣel l'obligation, tura dayen. Ima ad yenṭeq wemɣar, ad s-yini warraw-is xir, ncallah. I tura nekkini, aql-i la ḥemmun waman-iw. Qrib ad ruḥeɣ, ad ttheggiɣ tabalizt-iw. I tura fehmet iman-nwen. Dɣa ad ḥerken bac ad t-gren di lqurɛa, tedduḍ-agi. العامل الثاني, wagi نتحمل المسؤولية. Annu ccɣel lḥeǧ, mbeɛd. Llant les affaires, llan lecɣal, وكذا وكذا. Tuɣal له علاقة بالوعي. له علاقة بالوعي. ولكن في هذا الزمان, di lweqt-agi nettidir, xaṭi. Yella changement, تغيير واضح. Ad tafeḍ lḥuǧǧaǧ, tikwal lketṛa d ilmeẓyen. Tura, mačči am zik. Tura lketṛa d ilmeẓyen. Akini ka weldi tura madam sɛiɣ tazmert, ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ tura madam meẓẓiyeɣ, ad nefɛeɣ iman-iw u ad nefɛeɣ wiyaḍ. Smeḥt-iyi, fkiɣ-d ttefṣil-agi bac nbeyyen الفرق بين المدرستين، المدرسة البغدادية وإليها ينتمي القاضي عبد الوهاب البغدادي، تقول بالفور، واجب على الفور. عندك قدرة، يلا حج. المدرسة نتاعنا تقول لا، سلع عقلك. ولا مانع من وجود الاختلافات بين هذه المدارس المالكية، كما هناك خلافات في مسائل أخرى ما فيها شيء. والحمد لله في الأمر سعة، يعني d asewseɛ kan i swesɛen fell-aneɣ, والحمد لله. أعود إلى قول المصنف: وفرض الحج على الفور. إذن هذا كلام القاضي عبد الوهاب البغدادي. وبعدين واش قال؟ لا يجوز للقادر عليه تأخيره. Confirmation, confirmé. معناتها قال لا يجوز، ما تأخروش. وقيل في المدرسة البغدادية السنة والسنتين، هكذا يقول. يعني tesɛiḍ lqudra, maɛlic, c'est une faveur, يعني rnu aseggas, ɛamayen, ḥbes din. Tagi ijtihad lmadrasa, wassalam. Tessewseɛ cwiṭ kan. Ar ɣur-neɣ nenna-d tessewseɛ, mačči aseggas, ɛamayen, 20, 40 سنة. براحتك. وبعدين ماذا يقول؟ طبعا أنا أشرح المتن، وفي غير تخدم المنهجية، ad نذكر أركان الحج وحدهم، بعدين واجبات الحج مثلا، وبعدين السنن والمستحبات، لا، نحاول نشرح فقط هذا المتن. ثم يقول المصنف: ويلزم النائب في الحج عن غيره أن ينوي به من ينوب عنه. يروح مباشرة المسألة nniḍen، مسألة النيابة، باش ad yini الحج فريضة قابلة للتفويض عند وجود مسوغ شرعي. يعني يجوز yiwen ad iḥuǧ deg umkan n wayeḍ. Deg umkan n wayeḍ. Tura dagi, llant snat n ssebbat. Tamezwarut, ma yella ɛajiz, ad yili jeddi-k yesɛa lkifaya lmaliya, yesɛa adrim, yesɛa listiṭaɛa lqanuniya, yezmer ad iḍebber ta'cira neɣ ǧawaz safar, ameɛna tekkes-as tezmert, ma yeqderc. Ad k-iwekkel, ad k-yini ruḥ keččini ad d-tḥuǧǧeḍ. خلاص. جائز، يجوز. والحمد لله أن في الأمر سعة. Ayɣer? بسبب العجز. بسبب العجز، يعني ur izmir ara. Nemsefham? Ad s-d-tḥuǧǧeḍ, ad tenwiḍ acu d, ويلزم النائب في الحج عن غيره أن ينوي. يعني mi d-iḥḍer ad ixdem liḥram, لبيك اللهم حجا، ma yekcem بالإفراد، neɣ لبيك اللهم عمرة متمتعا بها إلى الحج عن فلان. Ilaq ad d-tbedreḍ di nniya deg wul. Am akken tt-id-necreḥ acḥal iberdan, النية محلها القلب. Mačči alamma d-tneṭqeḍ s yiles-ik, ad tenwiḍ belli ad tḥuǧǧeḍ f leflani. يا من ينوب عنه. ويكره, ila ssabab wis sin, ma yemmut, ad tafeḍ yiwen yesɛa baba-s, jeddi-s, yemma-s, ɛemmi-s, win illan. Ur d-iḥuǧ ara di lḥayat-is. Tebɣiḍ ad s-tehduḍ lḥeǧǧa, ad k-iɛin Ṛebbi. ولو من غير وصية. Mačči alamma k-iweṣṣa, ad k-yini a mmi, neɣ a mmi-s n yelli, neɣ a mmi-s n mmi, ma tzemreḍ, ḥuǧǧ-iyi-d, ulamma mmuteɣ, iweṣṣa-k-id. Dɣa Allah ibarek. Imi ur k-id-iweṣṣa ara, iǧuz ad s-tehduḍ tunṭict n lḥiǧ, ncallah ad taweḍ ɣer laxert-is. U tagi d targa si tregwa di ccreɛ s ara yenfeɛ win ittidiren, win yemmuten. هذه الحجة التي تهدى للميت, tagi حسنة من الحسنات، ثواب، هدية تهدى للميت من قبل الحي، والحمد لله أن الأحياء ينفعون الأموات. Ad neḥmed Ṛebbi imi wigad yettidiren ad nefɛen wigad yemmuten. Nemsefham? Ha-t-an. Nbeggen-d snat n ssebbat. Mbeɛd acu d-yenna lmuṣennif? ويكره. Ha-t-an yebda-d lkaraha. لمن لم يؤد فرض نفسه أن ينوب عن غيره. I ma yella yiwen, kečč ur d-tḥuǧǧeḍ ara i yiman-ik, tebɣiḍ ad d-tḥuǧǧeḍ i jeddi-k, walakin kečč ur d-tḥuǧǧeḍ ara i yiman-ik, ad k-iniɣ ma tḥuǧǧeḍ-d i yiman-ik, ay xir. Zwir deg yiman-ik, qabel neɣ wabel, ruḥ ad d-tḥuǧǧeḍ i win tebɣiḍ. I lukan ad d-tiniḍ, Allah ɣaleb, nekk bɣiɣ ad s-hduɣ lhadya-agi leflani, i jeddi, nekk ur d-ḥuǧǧeɣ ara f yiman-iw. Ih, يجوز. Xaṭer lfetwa yettwassen gar lɣaci, ad k-inin ilaq ad tḥuǧǧeḍ i yiman-ik. Ma ur d-tḥuǧǧeḍ ara i yiman-ik, ur tettḥuǧǧuḍ ara f wayeḍ. هذه الفتوى اللي راهي تمشي، وهي صحيحة طبعا، ولكن من باب أولى فقط، ولكن من حيث الجواز يجوز. Tagi جائزة مع الكراهة كما يقول القاضي. إذن، ويكره لمن لم يؤد، win ur d-nḥuǧǧ ara f yiman-is, فرض نفسه أن ينوب عن غيره. Ad d-iqqar: حكمها الكراهة فقط. Mekruh kan, d aya. Mbeɛd acu d-yenna? فإن فعل جاز. يقولك a xuya, ana nesbeq f lḥeǧǧ, nḥeǧǧha lbaba wala ljeddi. Mbeɛd anaya, mbeɛd ɛamin, tlata, rebɛa, nḥeǧǧ ɛla ruḥi. Ki yektebha Rebbi. Ih, يقولك يجوز، عادي. Ha-t-an باش ينتهي الإشكال. وأنا على بالي بلي في واقع الناس يقدر مثلا واحد يخيرك أنت، يقول لك: "أنت تحج لي أنا، أنا عاجز، أنت حج لي، جيب لي حجة، نخلص لك كلش." إيه، يجوز. تقول له: "أنا ما حجيتش على روحي، nekk ur d-ḥuǧǧeɣ ara." Ad k-yini: "D keččini, d kečč i bɣiɣ." Yalla, ddu-as i lebɣi, عادي. Ruḥ ḥuǧǧ-as-d, udɛu Rebbi, ncallah, d aɣ-, Rebbi ad k-d-isahel ass nniḍen, wassalam. Atan, nufa-d tifrat i usteqsi-agi i ileḥḥun gar yemdanen. Beɛd acu d-yenna? ويكره التنفل بالحج قبل أداء الفرض. Wigad ixeddmen nnafila بالحج قبل أداء الفرض. Yeɛni, ad tafeḍ, matalan, ad iruḥ ɣer lḥiǧ, mbeɛd ad d-yettawi lɛumra teqbel, ukada. Lkaraha. Xaṭer lǧuhd-ines yeḥwaǧ-it. Yeḥwaǧ-it i lḥeǧ. Tura yiwen ikcem, matalan, s ttamettuɛ. Ikcem s ttamettuɛ. Iruḥ, yewwi-d lɛumra, mazal-as ssmana, 10 ayyam, 15 yum, bac ad d-yaweḍ yawm ttaṛwiya, ass wis 8 من أيام ذي الحجة. Din ara yebdu, ad yebdu lḥiǧ. يحرم من جديد ويبدأ في أعمال الحج. طيب. Ass-nni ḥder iman-ik, ḥder tazmert-ik. Melmi tekfiḍ lḥiǧ-ik, ruḥ ad d-tawiḍ lɛumrat f iman-ik, awi-d ṭṭawafat, awi-d ayen tebɣiḍ. Akka? Walakin, acu d-yenna? Yenna-d kan karaha. Mbeɛd acu d-yenna? ويصح إن وقع. I ma yella yiwen, akini nekkini, yeḍyeq fell-i, beɛd lḥeǧ mubacaratan, beɛd ayyam tecriq ad uɣaleɣ, ur sɛiɣ ara lweqt. Ad ixdem lecɣal-agi, ɛadi. ويصح إن وقع. U dagi bac ad nẓer ay atmaten, llant lmasail lqeṭɛiyya, anda meḥsuma. Yiwen ṛṛay i yellan, yiwen lḥukm i yellan, yiwen n ubrid i yellan. Dinna d ayen kan. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara ad nejtahed. Walakin llant temsal nniḍen, tagi tǧuz, tagi tǧuz, tagi tǧuz, Allah ibarek. D acu ilaq ad tent-nissin yakk? Am akken i kent-d-nniɣ yiwen wass, win issnen akk iberdan, ad yetbeɛ abrid i yebɣa. Ass-nni tebɣa ad ruḥ ɣer Ɛin Lḥemmam, win ur nessin ara ad k-yini yella yiwen n ubrid, Larebɛa n At Yiraten, d aya. D aya i yellan. D aya i yessen netta. Mi win yettɛicin di, yessen ad k-yini mačči d wagi kan. Tɛeddiḍ si Larebɛa d abrid, ad tɛeddiḍ si Meqleɛ d abrid, ad tɛeddiḍ, yesɛa iberdan wiyaḍ. Dagi d aɣ-tettruḥu nekkni. Tikwal ad tafeḍ yiwen yessen yiwen n lḥukm. Dɣa sens unique. Lɣaci akk ad ten-ger di ṭṭiq. Netta mer d lebɣi, ad k-yini, nekkini d ay ssneɣ, nekk d ay ssneɣ. D tamusni-iw. Ur k-yeqqar ara ccreɛ d wa. Dɣa ad igzem akk f lɣaci, d wagi i yettarran imdanen fi lḥerǧ. سبحان الله، مئات المسائل، إن لم أقل أكثر، يقع الناس في حرج بسبب سوء الفهم أو سوء التوجيه. لذلك في المدرسة الواحدة نجد تعدد الآراء، وأحيانا نجد أربعة خمس آراء في المدرسة الواحدة. فقط نحتاج إلى فقه والسلام. Inna-k: ويكره التنفل بالحج قبل أداء الفرض ويصح إن وقع. إلى أن يقول: والعمرة سنة مؤكدة. Iruḥ mubacaratan ɣer lɛumra. D-iqqar lḥukm-ines sunna, am akken lḥeǧ فرض مرة في العمر. Akka i d-yenna lmuṣennif, yenna-d: الرجال والنساء مرة في العمر, yiwet lxeṭra di leɛmer. Mbeɛd ayen ay yernu lḥeǧǧa tis snat, tagi d nnafila. Tagi d nnafila. Walakin مرة في العمر. Qqaren-as حجة الإسلام. D aya. Yiwen ma iḥuǧǧ-d yiwet n tikkelt, berka. Ma yebɣa ad yernu nnafila, ad t-iɛin Rebbi. مرة أخرى, ur ilaq ara nekcem di ccu'un nnas. Amek akka leflani iḥuǧǧ-d aseggas iɛeddan, aseggas-a, mbeɛd iqqim ɛamin, mbeɛd yuɣal. Xir, ncallah. Eǧǧ lɣaci. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. D lxir kan. Yiwen ma yella yeshel-as-d Rebbi, Ima d lxedma. كاين الناس اللي يروحوا للحج عندهم عمل، عندهم أعمال معينة، منها يحج، منها يدير الأعمال نتاعو. أين الإشكال؟ فقط نعطي ملاحظة في هذا الباب. والسلام. Neɣ waḥed akini, leflani, au lieu bac ad iruḥ ad iḥuǧ, ilaq ad yefk idrimen i igellilen, imeɣban, imuḍan. Xir, ncallah. Xir, ncallah. Ibalak netta ad iḥuǧ, yerna ad iɛiwen imuɣban, imuḍan, axir n wiyaḍ yakk. D lxir kan, d lxir kan. Bɣiɣ ad d-iniɣ tikwal lɣaci ttuɣalen d les juges, quḍat. Tsemɛasan di les virages. Ah, leflan yexdem akka. Tura ma yiwen iḍleb-ak nnaṣiḥa, a sidi, ulac uɣilif, ulac uɣilif, welleh-it, recd-it, d aya kan, دع الخلق للخالق. لكي لا نبدد الطاقات فيما لا يجدي نفعا، ومن باب التدخل فيما لا يعني. ومن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. والعمرة سنة مؤكدة مرة في العمر. Ma yella yiwen ur yezmir ara i lḥiǧ, truḥ ad d-yawi lɛumra. Yiwet lɛumra. Ma yewwi-tt-id, Allah ibarek. Nemsefham? إلى أن يقول: فصل، وللحج ميقاتان. Yehder-d f lmawaqit. Nniɣ-d أتجاوز بعض الأمور، لأن هذه الأمور معروفة عند الناس. D asmekti kan bac ندرك المنهجية المعتمدة لدى القاضي عبد الوهاب البغدادي، ليس إلا. ولكن تفاصيل الأحكام نتاع الحج والعمرة فصلناها في مواضع أخرى بالمنهجية العلمية المناسبة. Timsal-agi necreḥ-itent-id di ddurus wiyaḍ. Dagi tura ad d-nbeggen kan lmetn-agi, yeɛni lmaɛalim lkubra, lmetn i d-yusan di ttalqin. فصل، وللحج ميقاتان. إلى الميقات، ميقات زمان وميقات مكان. Illa win icudden ɣer lweqt, zzman, illa win icudden s amkan. فميقات الزمان، lḥeǧǧ ur d-yettḥuǧǧ ara mi yebɣa. Lḥiǧ yesɛa lechur-is, yesɛa tlata wagguren. Wagi qqaren-as ميقات زماني. Mačči mi tebɣiḍ ad d-tḥuǧǧeḍ, ala. Yesɛa lweqt-is lḥiǧ. Wagi yeqṣed lweqt-is. فميقات الزمان شهور الحج، وهي شوال, agguren i d-yusan mbeɛd Remḍan, وذو القعدة, mbeɛd وذو الحجة. D wigad-agi i d lechur n lḥiǧ. ولا ميقات للعمرة من الزمان. Tem iger d lɛumra. Ad d-iqqar lɛumra ur tesɛi ara lweqt, ur tcudd ara ar Cewwal neɣ Du Lqiɛda neɣ Du Lḥiǧǧa. Awi-d lɛumra melmi tebɣiḍ. سوى أيام منى بالنسبة للحاج. Teẓram yiwen mi yekfa di Ɛarafat, ad ruḥen ɣer Lmuzdalifa, a sidi umbaba, ubeɛdin رمي جمرة العقبة, ass-nni ass يوم النحر، يوم العاشر من ذي الحجة، يوم الحج الأكبر. A sidi, ad xedmen arbaɛ aɛmal-nni i yellan deg wass n lɛid, فقط طواف الإفاضة, iǧuz ad t-iwexxer bnadem, imma ar wussan-nni n ttecriq, 11, 12, 13, neɣ إلى ما بعد أيام التشريق, ma d-uɣalen ar Mekka, neɣ إلى آخر يوم من أيام شهر ذي الحجة, alamma d ass aneggaru n waggur n Di Lḥiǧǧa. Ima yella win yebɣa ad d-yawi lɛumra, ass-nni ur d-tettawi ara lɛumra, madam kečč d lḥaǧ, Ur iǧuz ara ad d-tawiḍ lɛumra di أيام التشريق, ala. ولا ميقات للعمرة من الزمان. Lɛumra ur tesɛi ara lweqt neɣ lmiqat deg wussan akk n useggas. ويصح الإحرام بها في كل وقت من السنة. Ad d-iqqar, iǧuz ad d-tawiḍ lɛumra deg useggas melmi i tebɣiḍ. من غير كراهة, ulac akk lkaraha. إلا, atan d-ixdem الاستثناء, في أيام منى, ussan-nni n Minan, أيام التشريق, لمن حج, meɛnah i win i d-iḥuǧǧen. بمفهوم المخالفة, win ur d-nḥuǧǧ ara, ur yesɛi ara lḥeǧǧ-nni, ɣas deg wussan n lḥeǧǧ, ad d-yawi lɛumra melmi i yebɣa. Lidalik ad tettwalim, mi ara ilin lḥuǧǧaǧ di Minan, di Mina, lɣaci wiyaḍ usan-d, ttawin-d lɛumra, xeddmen ṭṭawaf, xeddmen kulci. Wigad-agi bɣan ad xedmen lɛumra. Ma humc ḥuǧǧaǧ. Llan wigad i yettextiren ussan-nni, الأيام xaṭer ad tenqes, ad neqsen lɣaci, ad ttawin lɛumra-nsen ɛadi. Hata. Mbeɛd, وشروط وجوبه أربعة. Wagi متن نثري ينتقل من موضوع إلى موضوع. Iruḥ tura ad d-ihedder شروط الوجوب. Ccerṭ amezwaru البلوغ. Hata, باش يكون الانسجام مع ما ورد في مقدمة هذا الكتاب. بلوغ. والعقل, yeɛni yiwen lbuluɣ yewweḍ سن التكليف, daɣ ilaq ad yesɛu leɛqel. I ma yella yessaweḍ, ameɛna, semḥet-iyi, بعيد الشر, yuɣal meǧnun, yeṭṭef-it l'Alzheimer, winna mačči d lwajeb fell-as, dayen. لأن العقل مناط التكليف. والحرية, وإن كان الموضوع-agi فيه تعليق كبير. طبعا المؤلف mi d-ixdem lkitab-agi, llan lɛabid, llan les esclaves di lweqt-nni. لذلك ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di ttafaṣil-agi, ad d-iniɣ kan acu d-yenna u xlaṣ, d aya kan. Tis rebɛa, الاستطاعة، وقد شرحناها، الاستطاعة بأنواعه، yeɛni tazmert, wagi nebgen-it. Mbeɛd acu d-yenna? Tagi daɣ مسألة مهمة. Xaṭer السؤال مطروح, tameṭṭut. Ad k-yini ma iǧuz tameṭṭut ad tḥuǧ mebla lmeḥrem, mebla ma yedda urgaz-is, wala baba-s, wala mmi-s, wala gma-s, wala xuya-s. طيب, tikwal ad tsellem lfatawa s-iqqaren لا يجوز. المرأة لازم محرم. Ulamma tesɛa tazmert, tesɛa kulci, tesɛa tadrimt, teffeɣ-d di Lqurɛan neɣ tesɛa kullec, ad d-tawi ttacira, lviza normal, tessineḍ Allah ɣaleb. Awa kemmini ixuṣ-ikem الاستطاعة tis rebɛa. Ad tuɣal tis rebɛa. Akka neɣ mačči akka? Ilaq lmeḥrem. Dɣa meskint, llant tlawin ur tesɛi ara zzher. Ad tafeḍ ya imma argaz-is xaṭi akk lecɣal-agi, ulac akk lḥeǧǧ-agi, ulac-it akk di lprogram-is. Ṣafi, netta madam ur yebɣi ara lḥeǧǧ, ur tt-yettaǧǧa ara ad tḥeǧǧ. As-yini nekkini ur tedduɣ ara. Llan as-yini ḍebber aqerruy-im. As-yini ḍebber aqerruy-im, isemḥ-as. Ad d-taweḍ ɣer lmefti, بين قوسين, xaṭer lmefti ur iɣelḍ ara lɣelṭa-agi. As-yini ḥebbes. As-yini argaz-iw semḥ-iyi, netta xaṭi, xaṭi lḥiǧ. Ad teqqim meskint tmeṭṭut alamma temmut, ur d-tḥuǧ ara. Akka i tella. Tella tayeḍ ur tejwij ara. Tella tayeḍ, imawlan-is ugin ad ddun. Ḍebber aqerru-m. Baba-s as-yini nekkini ḥuǧǧeɣ-d, ma d kemmi ḍebber aqerru-m. Ṣafi meskint, amek tameṭṭut-agi? Yallah, tura ad tsel lḥel. Tella tifrat. Ad teɛyu ccedda. والحمد لله، وهذا هو المعتمد الآن في جميع البلاد تقريبا، حتى في السعودية. Sɛudiya zzman zeyyren timsal, i tura uɣalen-d almi d abrid-nni n leslak. Ayɣer ur yelha ara aẓeyyer? Ur yelha ara. Ur yelha ara. Ur ilaq ara ad tferḍeḍ yiwen n ṛṛay, ad tesḍiqeḍ f lɣaci, u ad tḥermeḍ lɣaci. Cḥal n tlawin meḥrumat من الحج بسبب القول بوجوب المحرم. Cwiya tewɛer temsalt-agi. Ma yella lmeḥrem akken i xir. Yeddu urgaz-is, mmi-s, gma-s, baba-s, akken i xir. I ma ulac? Ad nehder f wigad ur nesɛi ara. Aslet i leǧwab, d acu d-yenna المصنف: وليس المحرم من الاستطاعة. Ha, yekkes-it. Mbeɛd acu d-yenna? فإذا وجدت, d-ihder f tmeṭṭut, ha? فإذا وجدت رفقة مأمونة. Tagi d rrifqa. Tameṭṭut di taddart twala tiǧiratin, lǧiran, ad ruḥen ad d-ḥuǧǧen, ad teddu yid-sen. وين راه الإشكال؟ U d ayen imi nekkni di ttaqafa-nneɣ, ad nettceggiɛ, wa ad iceggeɛ yemma-s, wa ad iceggeɛ jida-s, wa, yax ad tḥuǧǧeḍ, ad k-nceggeɛ rebɛa temɣarin. Ɛadi. Setta temɣarin, setta tlawin, ɛadi. أين الإشكال؟ لماذا نضيق واسعا؟ Tagi نصيحة خاصة للشباب. Mačči liltizam bac ad tbaneḍ mutadayyin, ilaq ad tzeyyreḍ f lɣaci. La, la. احذر أن تدخل في دائرة هلك المتنطعون. Wagi ḥadit nabawi carif. هلك المتنطعون. Wagi d awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم. يحتمل أحد المعنيين أو يحتمل المعنيين معا. المعنى الأول أنه دعاء، meɛna Nnbi yedɛa-yasen s lmeḥna tameqqrant, neɣ الإخبار وخبره صدق. لماذا نضيق على الناس؟ هلك المتنطعون. Ttaceddud di lumuṛ-agi ur ilhi wara. Mačči bac ad d-tbaneḍ keččini multazim, mutadayyin, ad tesḍeyqeḍ f lɣaci. Neɣ ma yella keččini tesɛiḍ liser di lḥayat-ik, ḥmed Ṛebbi, llan wiyaḍ ad ssufrin msakit. Llan wiyaḍ ad ssufrin. وليس المحرم، d-ihder f lmer'a, وليس المحرم من الاستطاعة، فإذا وجدت، tameṭṭut-a, رفقة مأمونة، ulac la baba-s, la argaz-is, la mmi-s, la gma-s, la walu, tufa tarbaɛt, رفقة آمنة مأمونة، لزمها الحج. Anɛam ih, ad tḥuǧ. رجالا كانوا أو نساء. Mačči lmeɛna-s ilaq ad truḥ kan d tlawin faqat. Truḥ akk d terbaɛt, llan irgazen, llan tlawin. Ssineɣ tlata irgazen, wa d tameṭṭut-is, wa d weltma-s, wa d yemma-s, tiyaḍ akk setta, sebɛa, 10 nniḍen, d idammen, neɣ d laqarib, neɣ n taddart, neɣ lɛerc, neɣ ur ten-ssinen ara. Llan lɣaci, ad iruḥ ɣer lmaṭar, dinna ad iruḥ saɛtin neɣ tlata qbel, ad iwali, ad d-teɣli tmusni, leɛnayet-ik, nesɛa yiwet n temɣart ad teddu yid-wen. A lxir a rrbeḥ, ɛadi. Ad s-tiniḍ atta yid-neɣ, akken ad k-ikkes Rebbi aɣbel, ad tuɣal ad d-tawiḍ snat lḥeǧǧat, mačči kan yiwet. Lḥeǧǧa-nni-inek rnu txedmeḍ lxir, tesɛiḍ lajer. Ṭewleɣ di nnuqṭa-agi, ayɣer? Bac ad nekkes lḥaraǧ f yemdanen. وميقات المكان أربعة مواقيت. Yeǧǧa tura miqat zzam, yuɣal-d miqat lmakan. Yenna-d imukan, les frontières neɣ lḥudud, anda ara yexdem bnadem ṛṛukn amezwaru, اللي هو الإحرام. Dinna ara yexdem nniya. يختار النسك. D acu d lwejh من وجوه الحج s ara yexdem? هل ترى بالإفراد, ad ikcem s lḥiǧ, neɣ بالقران, ad iqren gar lḥeǧ akked lɛumra, neɣ بالتمتع, yeɛni ad ikcem s lɛumra. Lmiqat-agi, acu d-yenna? Yenna-d أربعة مواقيت, rebɛa imukan, على جهات الحرم, d leǧwahi, وهي ذو الحليفة, win mi qqaren Byar Ɛli neɣ Abar Ɛli, وقرن, yeɛni قرن المنازل, والجحفة, tura amkan yusemma Rabeɣ, ويلملم وذات عرق. D tigad-agi. Mbeɛd, فذو الحليفة لأهل المدينة, wigad ara yilin di Lmadina Lmunawwara, ɣas ruḥen sya ɣur-neɣ di Lezzayer, iwin-ten ruḥen ɣer Lmadina Lmunawwara, wigad akk ttruḥun d imezwura ɛadatan, les vagues, الأفواج الأولى, ttruḥun ɣer Lmadina. Mi ara d-yaweḍ lweqt ad ruḥen, ad bdun lecɣal-nsen n lḥiǧ, ad awḍen Dhu Lḥulayfa, d win i d lmiqat, d winna i d lmiqat. Mi qqaren Byar Ɛli, وهو أبعد ميقات عن مكة المكرمة بمسافة مقدرة ب 464 كيلومتر. 464 كيلومتر i yebɛed. Tikwal ad teslem 450, 454, teḥqiq i xedmeɣ nekk, i nudaɣ, yeɛni sya u sya, wwḍeɣ ɣer nnatija-agi, من خلال البحث في نقطة، 464 كيلومتر. اتفقنا؟ ولا حرج، ma yella cwiya lxilaf di les kilomètres, ما كاش مشكل. المهم، أبعد ميقات عن مكة المكرمة هو هذا، 464 كيلومتر i yebɛed. Akka? Mbeɛd, وقرن، أي قرن المنازل، لأهل نجد. Wigad ad d-yasen si lǧiha n Nejd, acḥal? 94 كيلومتر. Drus, mačči aṭas. Lǧuḥfa, wigi ṣḥab أهل الشام, akked Miṣr, akked Lmeɣrib, wigad-agi acḥal? 320 كيلومتر. Ad d-yas في المرتبة الثانية. 320 كيلومتر i yebɛed fi Mekka Lmukarrama. Ad nuɣal Yalamlam, wagi لأهل اليمن, أهل اليمن، وكذلك الهند, wigad ad d-yasen si Lhind, neɣ ad d-yasen si Lyaman, wigad-agi amkan i la frontière-nsen, lmiqat, isem-is Yalamlam. Acḥal deg-s i yebɛed, yeɛni, ɣef Mekka? 89 كيلومتر. 89 كيلومتر. Ad nuɣal wa Dat Ɛirq, wagi miqat أهل العراق, wigad yasen si Beɣdad, si Lɛiraq, wagi daɣ Lɛiraq, Xurasan, akk timura-nni akk illan, bila akk wigad illan di lmecriq. Wigad-agi, Lyalam isem-is Dat Ɛirq, d netta i d lmiqat-nsen, acḥal? 94 كيلومتر. Tella lmes'ala nniḍen, i win iruḥen di ṭṭiyara, ad iruḥ matalan si Lezzayer, ruḥen ar Mekka, ur ttruḥun ara ɣer Lmadina, ad ruḥen ar Ǧedda. Lḥuǧaǧ-nneɣ, xaṣṣatan lafwaj-nni ineggura, ad ruḥen mubacaratan ila Ǧedda. Akka? Dagi yettili daɣ wugur. Llan wigad a xeddmen lmiqat deg igenni. Muḥadat lmiqat. Ha-tt-a l'avion, ad d-inin lmiqat ata dagi. Ata lmiqat dagi. Nemsefham? Mi mazal waḥed nneṣ n ssaɛa, ata l'avion dagi, le commandant-nni, قائد الطائرة, ad d-yenṭeq, ad d-yini: "Ad naweḍ ɣer lmiqat بعد 30 دقيقة." L'avion tleḥḥu, ad tleḥḥu. Dagi, llan wigad ad iṭṭef ssaɛa, mi mazal 3, 4 dqayeq, ad yels libas n liḥram, neɣ balak yelsa-t si lmaṭar dagi di Lezzayer, ad iẓẓal rekɛtin, bac mi tiweḍ nnefṣ n ssaɛa-nni, l'avion atta dagi, smeḥt-iyi. L'avion ur tleḥḥu ara 10 à l'heure, neɣ 100 à l'heure, tiweḍ-d s amkan-agi, sariɛa. Yajuz. Ad d-nini yajuz. D aya kan. Walakin, ma yella llan wiyaḍ daxel n l'avion, ya ma ur lsin ara libas n liḥram, libas n liḥram atan deg uvaliz, avaliz deg uɛebbuḍ n l'avion. Ur s-iqqar ara i lkumandan gari kan ad d-ddmeɣ libas n liḥram, d lmuḥal. Amek ara yexdem? Neɣ ad kuvrin yakk, tagi parmi l'axṭa, ad kuvrin bac ad aɣen luḍu di l'avion. Imagine, 300 waḥed, ad ruḥen ad kuvrin, ad ssiriden, bac ad swejden iman-nsen di l'avion. Kawarit i iḍerrun, ad yuɣal ad ten-ittḥellil, ad ten-ittḥawat lkumandan, ken-ihdu Rebbi, serset iman-nwen. Izmer ad teṭṭerḍeq l'avion deg igenni, s lḥaraka-nni neɣ s waman-nni, électricité, ila axirih. Bɣiɣ ad d-iniɣ tikwal, d ayen kan akk ayen mi teslam ass-a, d awelleh, bac ur nɣeffel ara ɣef temsal-agi. Yallah, tura aql-aɣ di l'avion akken ma nella. Nnefṣ-agi, balak 150 neɣ acḥal, xedmen liḥram deg igenni. Ken-iɛin Rebbi, yajuz. Xedmet ara kan lɣelṭat-nni, lwuḍu akked ddḥis-nni akk i iḍerrun, taẓallit rekɛtin, ur ttẓallan dinna, ha? Yerna iẓẓal s ibeddi. Mačči mi pas iɣimi, xaṭi, s waddud. Yeɛni, la ilaha Muḥemmed Rasulullah. Ulac la civisme, la ttaqafa, la ddewq, la leḥdaqa, la walu. Kunwi txedmem liḥram usawen bikulli adab, ad ken-iɛin Rebbi. Kunwi xaṭi. Mi tewwḍem ar Ǧedda, ters-d l'avion, s lehna, tessufɣem ivalizen-nwen, bien, ruḥet ad taɣem luḍu, lset libas n liḥram, ad tẓallem rekɛatayn n nnafila, rekɛatay n tina isem-is n liḥram, neɣ ma tusa-d dinna ṭhur neɣ lɛaṣer neɣ lmeɣreb lɛica, tella lferḍ, ur teḥwaǧem ara. Mi pas tẓallem rekɛatayn, ad txedmem nniya dinna, liḥram ad txedmem fi awwal yabisa. Akal amezwaru imi d-ters. Awal-agi yeṣduq, ama d wigad iruḥen di l'avion, ama d wigad iruḥen di lbabur. Ṣafi, ccṛeɛ-nneɣ yewseɛ. Kunwi ur sen-teqqaret ara ayɣer, kunwi ur s-qqaret ara ayɣer. Ruḥet kan di lehna, di talwit, ayen iǧuzen iǧuz. وطبعا لو كان مانيش في موضع الفتوى باش أذكر ما قاله السادة الفقهاء الكبار، منهم الشيخ أحمد حماني من فقهاء المالكية في عصره هذا الزمان، والطاهر بن عاشور وغيرهما من كبار أقطاب الفقه الإسلامي، وأدلتهم واضحة معلومة جدا. إذن، d acu d-yenna? Tanfam tura lmawaqit, nbeggen-d akk lmasafat i ibeɛden, amek i beɛdent ɣef Mekka. Beɛd acu d-yenna? وميقات العمرة, ha-t-an yuɣal-d ɣer lɛumra, من مواقيت الحج التي ذكرنا. Kif kif. Lɛumra, lmawaqit kif kif. إلا لمن كان في الحرم, win illan dinna, فالاختيار له. Iǧuz bac yuḥrim min Ttenɛim. Iǧuz iruḥ ar Ttenɛim, mesjid Ssida Ɛica, wa d-yawi liḥram ɛadi. Lidalik, wigad ittruḥun s axxam n Ṛebbi, ɣer Mekka Lmukerrama, ad d-yawi lɛumra i yiman-is, mbeɛd yebɣa ad d-yawi lɛumra i wigad-is, mačči almi iruḥ ɣer Ṭṭaif, neɣ ad iruḥ 464 kilumitr alamma d Byar Ɛli, neɣ ad iruḥ ɣer Lǧuḥfa, neɣ ad iruḥ ɣer Islam. Imma 464 kilomètres, neɣ 320 kilomètres, neɣ 94, neɣ 89. La, la. Ad iruḥ kra n ddqayeq ad yaweḍ Mesǧid Sida Ɛica Tenɛim, ad yawi nniya n liḥram-nni, u ad iruḥ ad yawi lɛumra i win yebɣa, u iǧuz. Ma yella yiwen ur yebɣi ara, tiɛin Rebbi. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer Biar Ɛli, ruḥ! Ruḥ, ulac wi k-yennan ur ttruḥ ara. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer Ṭṭaif, ruḥ! Ameɛna, ṭixer i lɣaci tranquille. T-id-iniɣ kan akka, fellaḥi kan. Ilaq ad neǧǧ lɣaci tranquille. Xaṭer din iqewwu wawal. D timɣarin ya ɛaǧaba, ad cewcen lmux-is. Ah, nnan-iyi-d ur iǧuz ara. Ah, d lɛulama n imeqqranen. I tura ayɣer les provocations-agi, leɛnayt-nwen? هذه استفزازات, ayɣer? Nekni lɣaci-nneɣ sɛan nniya. Ih, akini yefta-d yiwen di Mekka. Ccɣel ma yefta-d di Sidi Seḥnun, neɣ di Sidi Balwa, neɣ dagi di Lḥerrac, neɣ, winna ma yenfeɛc. Ilaq, ayɣer ay atmaten? Ayɣer i leɛnayt-nwen, sselɛa-nneɣ ilaq ad s-nefk lqima, d aya kan, d aya kan. Mbeɛd i d-iqqar: فالاختيار له أن يحرم من الجعرانة أو التنعيم. وبعدين: ولا يجوز لأحد يريد دخول مكة. Tura ma yiwen yebɣa ad ikcem Mekka. لا، أن يدخلها إلا محرما. Mekka-nni أرض مقدسة, tkecmeḍ s liḥram. Ur tkecmeḍ ara. إلا لمن كان, mbeɛd yefka-d istitna. Ima yiwen d ttaǧer, d acufur, yessawaḍ, yetteffeɣ ikeččem. Daɣ ṣafi, mkul mara ad ixdem ɛumra. La, la. Ccɣel am lǧameɛ, taḥiyyat lmesǧid. Ima yiwen yusa-d f weqt lḥil, ad iẓẓal rkeɛtin, taḥiyyat, tagi sunna, d nnafila, sunna d aya. Sunna dat ssabab, nafila dat ssabab. Ma yella yiwen ikcem-d di weqt lḥil, tura matalan, ikcem-d ad iẓẓal rkeɛtin. لكل مسجد تحية وتحية المسجد الحرام الطواف، كما قال ابن عرفة. Nemsefham? Ima yiwen d axeddam, d axeddam fi lǧameɛ, daxel xarij, daxel xarij. Ṣafi, mi d-ikcem iẓẓal rkeɛtin. D axeddam. Izizdig lǧameɛ, yettpanturi, yetteffeɣ ikeččem. Xaṭi. Lidalika tella yiwen ccerṭ, isem-is, win ad d-ikecmen ɣer lǧameɛ, awal n fi weqt lḥil, ḥil nnafila, tis snat, بنية المكوث. بنية المكوث. Uma ikcem-d akka tura fi weqt dders, ad ikcem ad iqqim ɛadi. Ayɣer? Liannu ḥetta ki iṣelli u yesmeɛ dders. Ma yeqderc yexceɛ, yeɛni, iṣelli dders. Uma yella lweqt dders ad d-yas argaz iẓẓal rkeɛtin. U tagi nnas-id acḥal iberdan. Ad d-iruḥ yiwen, kika xedmeɣ ssunna. Ad d-iruḥ ad yeẓẓal dagi zdat-i. Neɣ zdat ccix Micu. Acu lmeɛna-is? D acu tebɣiḍ, yeɛni? Ini-d kan d acu tebɣiḍ, d aya. Tebɣiḍ ad tawiḍ lajer, ur tewwiḍ ara lajer. Ad k-iniɣ tewwiḍ deɛwessu, ẓẓayet. Ma k-iniɣ tqellqeḍ-aɣ yakk, thelkeḍ-aɣ akk. Ur ttẓalla ara. Ima ẓẓal-d ad akin-nneɣ ḥbes. Tixer i umkan-agi yakk, tixer-as. Ma yella d tidet mutadayyin, sɛu ladab. Dagi daɣ truḥ aṭas. Dagi daɣ truḥ aṭas. Mbeɛd acu d-yenna? Yenna-d: يريد دخول مكة أن يدخل المحرم إلا لمن كان، ixdem istitna، إلا لمن كان يكثر الترداد إليها. Yeffeɣ ikeččem. كالحطابين ومن يحمل الفاكهة والتجارة، تجار. Ad iruḥ, ad yeffeɣ yakk si menṭiqat lḥaram, ad iruḥ ad yawi sselɛa, ad tt-id-yawi, ugad yettawin aman, les transporteurs, ɛadi. Winna mačči wajeb, mačči wajeb. ومن يخرج عنها من أهلها, tafeḍ yiwen من أهل مكة, yeffeɣ si Mekka, yesɛa ccɣel, d ccɣel i t-yewwin, yesɛa lǧanaza, yesɛa zzyara umuḍin, yesɛa لحاجة. ثم يعود. عادي, wagi mačči wajib. لا شيء عليه، لا دم ولا شيء. Ma yella mačči seg wigad-agi, فمن خالف ذلك, yaxi yenna-d, win ara ikecmen Mekka ilaq ad ikcem محرما. Nemsefham? Mbeɛd agi yexdem d الاستثناء. Yenna-d, فمن خالف ذلك فقيل, ma d-yini فقيل معناه هناك رأي آخر، عليه دم. Lmeɛna-is ad izlu, qqaren ad yefk adrim. Tura ad ttaken adrim dinna. Llant مؤسسات خاصة, ad d-tawiḍ lqis ikerri, ad tefkeḍ d adrim, tefken atiki s 450 riyal neɣ acḥal i yeswa, xelleṣ-it, axaṭer txulfeḍ tacerɛit. ولكن هناك رأي آخر في الفقه، في المدرسة المالكية، وقيل أساء ولا دم عليه. أساء. Aya. أساء, yeɣleḍ. Ǧǧet kan yeɣleḍ, qqim din, ur s-tkemmil ara lɛuquba. Ini-as هناك رأي، هناك رأي. Ma yesɛa tazmert, ini-as عليك دم, أفضل. Imi ur yesɛi ara takenkusi ɣer 450 riyal-agi, ini-as لا شيء عليك. تب إلى الله, ini-as a Ṛebbi semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ, أسأت, عادي. Twalaḍ amek ddin-nneɣ yetɛedda, yelha mliḥ. Yalla. فصل. وأركان الحج أربعة وهي. Mbeɛd yewweḍ الأركان. طريقة منهجية معتمدة من قبل القاضي عبد الوهاب، أربعة: الإحرام، طبعا الإحرام الميقات، والطواف، طواف حول الكعبة المشرفة، هكذا. من بعد فيه تفاصيل، win ara ikecmen s الإفراد، win ara ikecmen كذا، llant تفاصيل. أتقيد فقط بالمتن. Nniɣ-d المسائل الفقهية شرحناها في مواضع أخرى. والطواف، u yeqsed dagi طواف الحج، طواف الإفاضة. Yeqsed dagi طواف الإفاضة، mačči طواف القدوم، mačči طواف الوداع. Ma teǧǧiḍ akkenni Mekka u Lmadina, Mekka ad teffɣeḍ, mačči d win. طواف الإفاضة، طواف الحج. Winna طواف الإفاضة yeǧǧuz ad txedmeḍ يوم الحج الأكبر, ass n 10 di Lḥiǧǧa, ass n lɛid. Yeǧǧuz ad txedmeḍ في أيام التشريق, telt ayyam-nni, 11, 12, 13. Yeǧǧuz ad twexxreḍ إلى ما بعد أيام التشريق. Yeǧǧuz ad twexxreḍ alamma d ass aneggaru n waggur n di Lḥiǧǧa. Tewseɛ. Tesɛiḍ lextyar. والطواف والسعي, yeqsed السعي بين الصفا والمروة، والوقوف بعرفة، والوقوف وقوفان، وقوف واجب ووقوف ركن. الوقوف الواجب اللي يكون بعد الزوال، ولو لهنيهة، ولو كان لحظات، قبل المغرب. Ma d الوقوف الثاني هو الوقوف الركن. Ilaq ad k-yaɣ lḥal telliḍ بعد المغرب. Ilaq ad tiliḍ winna. Wagi d الوقوف الركن. Dagi d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: الحج عرفة. D ayen imi ula qqaren ffɣen lḥuǧǧaǧ si منطقة عرفات alamma yeɣreb yiṭij. Mi yeɣreb yiṭij, lukan teqqimeḍ kra n thawani neɣ kra n dqayeq, هذا القدر يجزئ. هذا، لذلك في الفقه نقول الوقوف وقوفان، وقوف واجب ووقوف ركن. Beɛd yuɣal-d ar ttalbiya, yenna-d: والتلبية سنة مؤكدة. لبيك الله، kif ad txedmeḍ liḥram, ad tẓalleḍ rkeɛtin, لبيك اللهم، neɣ ma akken d-nenna, وافق ذلك الإحرام فرض، فريضة من الفرائض، الصلوات. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ويكون تجديد التلبية-yagi سنة مؤكدة، يبتدئها عند الإحرام، هكذا قال المصنف. Txedmeḍ kan liḥram, ad tebduḍ talbiya. ثم في أدبار الصلوات، mi tekfiḍ taẓallit, دبر كل صلاة، mi tekfiḍ taẓallit. وكذلك عند تغير الأحوال. Ma trekbeḍ lkar, mbeɛd teḥbes, trekbeḍ lkar, lebbi, لبيك اللهم لبيك, ayen umi tzemreḍ. Teṭṭseḍ, ad iɛin Rebbi. Teɛyiḍ, ḥbes, ɛadi. Teṭṭseḍ, mi d-tukiḍ, lebbi. Ḥbes lkar-nni bac ad tɛemmer lmaẓuṭ, ad ẓẓallen akk medden tiẓulla nniḍen ukada, tuliḍ f lkar, bedd. كلما تغيرت الأحوال يكون تجديد التلبية. Mbeɛd, ويقطعها بعد الزوال من يوم عرفة. Ayɣer? بعد الزوال, xaṭer dinna, يوم عرفة والحج عرفة, ad ẓẓallen lḥuǧǧaǧ صلاة الظهر ركعتين، صلاة العصر ركعتين، جمع تقديم قصرا بأذان واحد وإقامتين. Yiwen n ladan, snat n liqamatayn, وليس بينهما ولا قبلهما ولا بعدهما نافلة. Ulac rkaɛt nnafila, la qbel, la gar-asent, la mbeɛd. Ayɣer? Bac lḥuǧǧaǧ ad tferɣen للدعاء والذكر، تلاوة القرآن, deg wass n Ɛarafat, ass-nni d ass ɛzizen ɣer Sidi Rebbi, ad farṣen lḥuǧǧaǧ di lumuṛ-agi. Taẓallit, Rebbi yefka-yasen rruxsa-agi, ad jemɛen ṭṭuhr d lɛaṣer, dayen, yetferɣu. Alamma mbeɛd lmeɣreb, mbeɛd lɛica, yakk. Akka, alma wwḍen Lmuzdalifa, daɣ ad ẓẓallen lmeɣreb akked lɛica di Muzdalifa, ad ẓẓallen جمع تأخير قصرا. Ṭabɛan dagi, smeḥt-iyi, di Muzdalifa, win izemren ad yens di Muzdalifa, yelha. Ad iẓẓal lmeɣreb tlata, lɛica snat, wa ad yečč talqimt neɣ ayen iketben, cwiya n waman, wa ad ikkes, ad iṭṭes. Ɛadi. I ma yella ur yezmir ara, neɣ yettili akk d terbaɛt, ur bɣin ara, ur zmiren ara wiyaḍ ad nsen, kemmlet. Dagi lfiqh lmaliki ad d-iqqar: وحط الرحال يجزئ. D aya. Tiwḍem, ad d-teqqimem, ad d-teffɣem, a win irekben dabba, zik mi ttruḥun f ddawab, fi lɣem, kada, neɣ wigad ruḥen f uḍar, neɣ wid tura di lkar, ad rsen, ad ẓẓallen tlata rkaɛat n lmeɣreb, lɛica, a sidi n baba, ad ččen cwiya, ad swen cwiya, atan, ad kemmlen abrid. Ma bɣan ad jemɛen lḥaṣayat-nni sebɛa, dinna, bɣan ad jemɛen 70, ad ten-iɛin Rebbi, ur d-wwin ara iẓran imecṭaḥ, mačči d lwaǧeb dinna. Tigi تفاصيل فقهية شرحناها في موضعها. إذن في الأمر سعة، surtout مع كثرة الحجيج, wigad akk d-iḥuǧǧen ẓran, ad tafeḍ هناك حرج شديد. Wiyaḍ sserwan-as lḥif i lḥif. Mačči d ayen isehlen. Ya sidi, lḥemdulillah, liser, liser, liser. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ونزيد نقول في سورة الحج، ثم ينزل ربي قوله تعالى في آخر آية، الآية 78: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Yenna-d: ويقطعها بعد الزوال من يوم عرفة. U Ibn Abi Zayd al-Qayrawani fi rrisala yenna-d: فإذا دخل مكة أمسك عن التلبية حتى يطوف ويسعى، وبعدين يعاودها، يجدد هذه التلبية حتى تزول الشمس من يوم عرفة. يعني ما قاله ابن أبي زيد القيرواني قاله القاضي عبد الوهاب البغدادي في التلقين. أعود إلى المصنف القاضي: ويكف عنها في الطواف والسعي. Xaṭer ma yebdu ṭṭawaf u ssaɛy ad yeḥbes. ويتشاغل بالدعاء. Dinna yesɛa dduɛa. Ubeɛdin yexdem lfeṣl الإحرام، محظورات الإحرام. Teẓram-tent yakk, شرحناها في موضعها. Yiwen ma yebdu liḥram, yesɛa lmeḥḍurat. Ma yesɛa tacacit, ilaq ad tt-ikkes, ma yesɛa, ur ilaq ara ad ikkes accaran, ur ilaq ara ad ikkes acebbub-is, ur ilaq ara kada kada, neɣ ṣṣabun yesɛan rriḥa, akk ttafaṣil-nni kamel, إلى آخره. Tigad-agi ذكرها المصنف كما هي معروفة في الفقه. Ubeɛdin yuɣal-d lfeṣl axer, isem-is فصل والإحرام على ثلاثة أوجه. Yebder-d anwaɛ n nnusuk. Yebder-itent-id بالتفصيل. الإفراد, win ikecmen s lḥiǧ, neɣ والتمتع, ad ikcem s ttamattuɛ, yeɛni s lɛumra, neɣ s lqiran, وقران, ad iqren ger lḥeǧ akked lɛumra. D aya. U dagi aytmaten lɣaci d aɣ-steqsayen. Wa k-iqqar lifrad ay xir, wa k-iqqar d lqiran ay xir, wa k-iqqar d tamettuɛ ay xir. Netta lǧawab ddaqiq, lɛamiq. Kul yiwen d acu s-ilaqen. D aya. Hada ma kan. Balak ad tilim i tlata yid-wen, yiwen isuɛed-it lḥal ad iruḥ s lifrad. Yesɛa tazmert, yezmer ad iqqim s luḍu 10, 12 n swayeɛ, lxir a rrbeḥ. Wayeḍ nniḍen ur yezmir ara i tagi. Ad iruḥ direct s tamettuɛ. Diw lɛumra, saɛtin tefra. Ad iqqim, ad yerju alamma yum ṭṭerwiya. Akken ur zmireɣ ad qqimeɣ s libas n liḥram akk acḥal n mudda, 7 ayyam, 10 ayyam, d lmuḥal. Wayeḍ s lqiran, wayeḍ. Ad neǧǧ daɣ lɣaci tranquille مرة أخرى. إذن الجواب، كل واحد واش يصلح له. C'est cas par cas. فقه الحالة. الفقيه neɣ lmurcid, tagi نصيحة للمرشدين المرافقين للحجاج والمعتمرين، نقول لهم اتقوا الله. Sɛut الفقه، في نفس الوقت تروحوا ثاني les solutions faciles. قال: "يا جماعة، نباتوا كاع في مزدلفة. يا جماعة، روح s leɛqel-ik, i leɛnayt-ik, ruḥ s leɛqel-ik, eǧǧ lɣaci tranquille." Neɣ, nekk aql-i ruḥeɣ s lifrad, ilaq ad teddum akk s lifrad. Nekkini meqtaneɛ s tamettuɛ. S tamettuɛ akk, ayɣer a xuya? Cerḥ-iten-id yakk, ddin yewseɛ, eǧǧ-it yewseɛ. لا نضيق واسعا. إفراد وتمتع وقران. Mbeɛd, d acu d-yenna, semḥ-iyi, mi yekfa yakk lḥiǧ, d acu ilaq ad yili ṭawaf lwadaɛ. Ixi ṭawaf lwadaɛ. مرة أخرى, l'avion ad k-teǧǧ, ad d-tas lfetwa ad k-tini ẓriḍ, ilaq ad d-tawiḍ ṭawaf lwadaɛ. Ma ur d-tewwiḍ ara ṭawaf lwadaɛ, lḥiǧ-ik ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ayɣer daɣ ad d-tiniḍ awal-agi, i leɛnayt-ik? Acu d-iqqar Lqaḍi Ɛebdelwahab? Acu iqqar? وطواف الوداع مستحب. Taya. Ma tzemreḍ, awi-t-id. I ma ur tezmireḍ ara, مستحب. ولا دم على تاركه. وعلى بالك هذا آخر فقرة في الكتاب. Wagi d awal-is aneggaru. وبودي أن أختم هذا الكتاب بما قاله ابن أبي زيد القيرواني في كتابه الرسالة. واش قال ابن أبي زيد؟ ويستحب لمن انصرف من مكة من حج أو عمرة، yuɣal-d, أن يقول: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. والحمد لله رب العالمين.